Hamutuk fila fali ho ha'u, Lusitania, iha programa Oekusi Naleok. Ba loron ohin ninian, ha'u sei aprezenta ba imi kona-ba Prezidente Autoridade Doutór Mari Alkatiri la'o ba hasoru malu ho komunidade sira ne'ebé maka daudaun sira-nia uma kona projetu boot sira hanesan estrada iha rejiaun ne'e. Atu hatene di'ak liután, mai ita bá haree hamutuk. Importante ba ke ohin ne'e. Sira, sira, sira simu ona dehan muda mai kotuk, ne'e mak ita ne'e. Ita sei vai fó sasán, i depois fó osan ruma para ema nia servisu. Tanba ne'e, tanba ne'e, ha'u hatene, lalika preokupa. Kompletu. Eh? Eis-Primeiru-Ministru, Primeiru Governu, atuál Prezidente Autoridade, Doutór Mari Alkatiri, hahú faze foun ba istória Timor-Leste. Ne'ebé, hahú husi Rejiaun Espesiál Oekusi Ambeno, sai nu'udar projetu pilotu ba Zona Espesiál Ekonomia Sosiál de Merkadu. Bá hasoru malu ho populasaun ne'ebé mak sira-nia uma kona projetu boot sira iha rejiaun ne'e. Ba dala uluk, Prezidente Autoridade hasoru malu ho populasaun iha Sakato fronteira, ne'ebé mak daudaun ne'e sira-nia hela-fatin kona projetu haluan estrada. Solusaun halo nu'usá? Hakarak bataku, hakarak simentu, hakarak sira. Tenke harii medidas ne'ebá ne'e, mak ita ami haruka mai tau iha ne'e. Iha hasoru malu ne'e, Prezidente Autoridade mós rona diretamente saida mak populasaun sira-nia hakarak, atu nune'e Autoridade Rejiaun Espesiál bele rekupera fali sira-nia hela-fatin. La semana oin komesa husu ne'e mak bá. Semana ne'e mak. Entaun, sira ba iha ne'e, ne'e sei simu uluk. Ha? Maka ne'e. Tanba agora dezenvolvimentu tama. Sin, porque to'o tempu ona ita tenke rezolve problema. To'o agora, pending hela, pending hela, tanba bele dehan ita tenke haree loloos solusaun ne'e halo nu'usá. Uma ninian tenke rezolve primeiru. Rai nian, kuandu iha ona lei foun ho polítika foun, entaun ita rezolve problema rai nian. Tanba polítika ba rai, ita hotu hatene ona katak fó fali rai seluk ho títulu. La'ós ganti rugi, be osan depois semo de'it, i depois ema rugi nafatin. Agora, uma nian la, ema labele sobu ema nia uma, bainhira ema la iha fatin seluk para atu hela. Na'in, hatene ona. Maibé, eis-Primeiru-Ministru ne'e nafatin la'o ain hodi hakbesik an ba sira, hodi rona hanoin no hakarak oin-oin ne'ebé mai husi populasaun ne'ebé mak daudaun ne'e sira-nia hela-fatin no kios kona projetu haluan estrada husi Sakato to'o iha Vila Pante Makasar. Se karik buat ne'e hanesan imediata, ohin sobu ninia uma, nia uma la iha duni, uma mak ida de'it. Entaun tenke fó indemnizasaun ne'e osan. Para nia bele sosa materiál, sosa nia bele halo ka. Se karik uma ne'e kona, maibé sorin balu mak kona. Ida-ne'e mós haree didi'ak lai. Polítika ne'e para atu rezolve ema nia problema, problema ita-nia hotu. Maibé atu fó solusaun ida ba ema nia bele bá hateke ba oin ne'e ho konfiansa. La'ós simu ganti rugi, ganti rugi, ganti boot liu fali rugi, mas populasaun rugi nafatin tanba osan ne'e depois semo de'it. Husi Sakato fronteira mai to'o iha Mahata, ho diferente oin-oin no laran susar ne'ebé hato'o husi populasaun ba Prezidente Autoridade, Doutór Mari Alkatiri. Maibé, líder nasionál ne'e nafatin ho komitmentu atu fó solusaun no kondisaun ba nia povu. Ha'u mai para atu fó solusaun. Se ha'u la konsege fó solusaun ne'e, entaun di'ak liu bá husu ba Maromak. Ne'ebé ha'u hakarak hato'o ba señór Prezidente Autoridade, se bele karik, hotu-hotu tenke fó hanesan. Se rai fó duni rai, se uma fó duni uma, se osan indemnizasaun osan, fó duni osan. Tuir lei, Dekretu-Lei númeru 3/9, artigu 27, alínea 2, ne'e hatete iha ne'ebá. Se karik governu foti rai, kada sidadaun ida tenke selu indemnizasaun lalais. Ne'e hatete iha ne'ebá, ne'e sei klaru. Ha'u ne'e ida de'it mak ha'u hato'o ba señór Prezidente. Ha'u hanoin hanesan be, ha'u triste tanba ha'u-nia uma kan atu muda to'o, tanba governu atu fó be ne'e ne'e, atu ajuda ne'e tanba governu mak haruka ami to'o, jadi la buat ida, yang penting governu haree ami. Hanesan ita ko'alia ba malu hanesan ne'e, ita sente di'ak. Kalau sira mai dehan sobu-sobu de'it ami mós la hatene loos. Ita hatene katak ema ida kuandu nia sobu nia uma, nia laran mós bele moras, mas ita tenke kontente ho uma foun ke nia halo ne'e. Bele sempre iha kondisoens, i ha'u haree balu iha ne'e, kondisoens ne'e pobreza duni. Ita kuandu atu halo foun, ita tenke rezolve mós problema ida. Hafoin Sakato mai to'o Mahata, Prezidente Autoridade kontinua nafatin la'o ain husi Vila Pantai Makassar ba to'o iha Tono, hodi rona populasaun sira ne'ebé mak sai nu'udar-na'in ba dezenvolvimentu iha rejiaun ne'e. Maske sira-nia uma no fatin negósiu sira kona projetu estrada. Muda ba kotuk. Besik, depois loron to'o ne'e, besik de'it labarik sira ba. Kona-ba James atu hala'o daudaun ne'e, kona-ba estrada. Sira dehan atu sobu, mas ha'u husu tuir be oin be luan estrada mai to'o ne'ebé. Ne'e mak be oin sira bolu be enjeñeiru be Portugal ho HK, Utama Karya, sira dehan to'o de'it varanda. Ne'e mak be sira dehan kalma lai, estrada sei la'o, mak ita bele haree uma ne'e kona ka lae. I depois, segundu, sira dehan ami atu sobu varanda. Ha'u dehan ne'e bele. Varanda ami bele sobu. Kuandu hala'o dezenvolvimentu ida-ne'e ne'e, ami kontente, maibé tenke konsidera ba malu tanba ami nu'udar povu ki'ikoan, se bainhira kuandu atu dezenvolvimentu la'o ne'e, ami povu Oekusi mak uza. Ami hakarak inklui iha dezenvolvimentu ida-ne'e. Liuliu kona-ba estrada, alargamentu estrada ne'ebé mak agora afeta hela ha'u-nia rai no ha'u-nia uma. Ohin konforme prezidente hatete katak ita-boot tenke inklui, ha'u inklui iha laran, ha'u partisipa. Ha'u-nia moru ohin señór prezidente hatete katak sei halo foun fila fali, hatún materiál sei halo foun, ha'u-nia uma mós hanesan, ha'u simu. Ha'u dehan ba sira, rai ne'e ita rezolve ikus fali. Tanba prioridade atu rezolve problema uma, prioridade atu rezolve problema kios. Sira hela iha ne'e mak sira bá servisu iha fatin seluk, iha rai seluk. Portantu, sira iha ne'e, sira la halo servisu ruma ba rai, ho rai. Ne'e sira hela. Entaun, se sira hela fatin, signifika prioridade ba uma. Hanesan na'in ba dezenvolvimentu, populasaun sira mós nafatin hakarak hodi kontribui, maske projetu boot sira-ne'e kona hela fatin negósiu no sira-nia uma rasik. Tenke baku rahun husi ida-ne'e. Oke? Oke, obrigadu ba kooperasaun. Ami kontente ho dezenvolvimentu ida-ne'e, maibé dezenvolvimentu ida-ne'e ba Timor tomak hotu, se bele karik mós, bele tau matan ba povu ne'ebé maka kona ba nia rai, hanesan nia uma, nia kios, para nia mós sente kontente, labele triste. Só hanoin para bele fó netik orsamentu ou materiál ba uma ne'ebé mak kona. Por ezemplu, kios ka, loja ka, uma ka, ne'e tenke ser selu uitoan. Keta dehan lalika be grátis. Ida-ne'e ha'u hanoin ke be povu nia laran sei moras. Ha'u uluk kedas. Uluk kedas dezenvolvimentu labele halo fali povu mak sai vítima. Dezenvolvimentu mai para atu ajuda povu. Klaru ke iha dala barak, kuandu dezenvolvimentu tama, iha impaktu imediatu ne'e ba buat ema nia uma, ema nia bisnis, buat ne'e. Mas komu dezenvolvimentu la'ós para atu halo povu sai vítima, ita tenke buka dalan atu harii fila fali kondisoens para ema nia vida ne'e atu la'o normál, i atu la'o di'ak liu, se bele. Projetu boot haluan estrada ne'ebé hahú husi Sakato ba to'o iha Padi Ai. Uma, kios, no seluk tan besik atus resin maka autoridade rejiaun ne'e sei rekupera fali. Maibé, molok atu hahú entrega materiál konstrusaun ba populasaun, tékniku sira iha rejiaun ne'e sei hahú uluk halo levantamentu de dadus uma no kios populasaun nian. Nu'udar parte integradu ba projetu boot ne'ebé mak daudaun ne'e hala'o hela iha rejiaun ne'e. Mas ho komunidade, ha'u-nia komunidade Oekusi, komunidade ida atendiozu, sira komprende tebes prosesu ne'e, i ho prosesu ida kuaze fulan haat, fulan lima nia laran, sira pasiénsia tebes hodi hein, i ho dadus ne'ebé mak aprezenta ba autoridade, i autoridade liu semana hira rasik ba, ho rasik ami tékniku sira, mai rasik haree, hosi ne'e ba to'o Padi Ai, hamutuk 150 casas afetadas, hanesan kios, ho uma balu. Ne'e mak halo daudaun. Mai hahú husi ne'e ba to'o Sakato, hahú Sakato ba to'o Pati Makassar, i foin sábadu ne'e, husi Pati Makassar ba to'o Tona. Haree uma ida-ida, kios ida-ida, la'o oras 5 nia tempu, i para atu rezolve problema povu nian. Hafoin tama sai uma, no rona direta hanoin no hakarak husi populasaun sira. Maski iha loron manas nia laran, líder nasionál, eis-primeiru-ministru, atuál prezidente autoridade Rejiaun Espesiál Oekusi Ambeno no Zona Espesiál Ekonomia Sosiál de Merkadu Timor-Leste, ikus mai hodi fó solusaun ba populasaun ne'ebé mak daudaun ne'e sira-nia hela-fatin kona projetu haluan estrada iha rejiaun ne'e. Bainhira ha'u servisu atu serví povu, kuandu ha'u para ona mak ha'u kole. Enkuantu ha'u sei la'o, ha'u la kole. Se ne'e ha'u hatudu ona momoos. Enkuantu ha'u sei la'o, ha'u la kole. Mas kuandu ha'u to'o uma para ona, entaun kole fali. Ne'e para ha'u deskansa. Mas liu loron ida, ha'u bele la'o fila fali. Desde ke ha'u bele kontaktu diretu ho povu, ha'u bele ajuda hadi'a povu nia vida. Ohin, saida mak ha'u promete iha semana rua ba kotuk, semana ida ba kotuk. Ohin atu hahú atu kumpre. Kumpre. Lori bahan sira be promete atu bá hadi'a kios ida iha oin ne'ebá. I ha'u fiar katak kios foun ne'e sei di'ak liu ida ne'ebá. Balu nian kios de'it, balu nian uma rasik, uma tali sei la iha tan ona, uma tali ke sai, atu sai, kuandu harii sei tau kaleen, ema sei moris ho uma kaleen. Portantu ne'e faze ida-ne'e ninian mak ne'e ona. Ba dala uluk, Prezidente Autoridade entrega materiál konstrusaun iha Sakato Fronteira nu'udar modelu foun iha Timor-Leste hodi rekupera uma no kios populasaun nian. Ne'ebé mak nu'udar na'in ba dezenvolvimentu iha rai-ki'ik ne'e. Oke. Agora, ha'u atu lori materiál mai. Para halo. Iya. Ne'ebá, rai-henek ne'ebá. Batu rai-henek ne'ebá, i sira hotu sei mai, hanesan traballu, porque halo servisu ba didi'ak. Buka badain de'it, sé mak sai badain, depois tékniku sira mai ko'alia ho badain. Oke? Tanba se lori badain husi fatin seluk, ema ne'e besik la manán osan. Entaun, badain ne'e ke servisu ba bele la iha karik, bele aproveita, hetan servisu ruma, hetan osan ruma. Oke, oke, ne'e. Obrigadu. Ami mós prontu atu halo fali, tanba maun sira mós ajuda ami ona. Ida be uma nia, ami-nia uma ne'e hotu-hotu. Ami sente, maun sira bele ajuda tanba governu sei selu badain sira. Tanba ami atu selu, ami osan la iha. Ohin be Estadu be fó materiál ba ami-nia uma ou ami-nia kios. Ha'u sente mós kontente uitoan tanba Estadu be fó ami materiál atu hadi'a fali ami-nia uma. Iha dia 3 de agosto ida-ne'e atu ha'u-nia Exelénsia Prezidente Autoridade Lokál mai entrega simbolamente ba ne'ebé afetadu kona-ba uma sira ne'ebé ke agora daudaun estragadu ona. Agora ha'u-nia durante ne'e povu ezije beibeik ida-ne'e, agora realidade agora ha'u-nia Exelénsia Prezidente Autoridade Lokál Distritu, Munisípiu Oekusi ninian agora entrega simbolikamente ona. Ha'u-nia povu mós kontente ona tanba buat sira-ne'e kompletu tuir ne'ebé ke povu sira-nia husu. Tanba ne'e mak ha'u sei hela tan semana ida ne'e. Ha'u hakarak akompaña. La'ós fatin hotu-hotu ha'u mak tenke bá entrega, ne'e simbóliku de'it. Mas ha'u hakarak akompaña loroloron. To'o 5 horas tenke iha relatóriu, saida mak halo ona, saida mak la halo. Ha'u hakarak sai husi ne'e ho 100%, 100% seguru katak saida mak ha'u promete, kumpre tiha ona. Maibé, materiál konstrusaun ne'ebé simu ona husi populasaun, na'in ba uma no kios, sei hamutuk ho autoridade rejiaun, sei asina karta termus de entrega materiál konstrusaun, inklui líder komunitária, atu nune'e garante katak uma na'in simu ona no konkorda. Ami-nia kios ne'e agora atu sobu mós ami halo tiha, ami-nia kios lai mak bele ami sobu. Tanba sasán sira iha laran ne'e atu hasai hanesan ne'ebé. Atu iha ne'ebé. Ida-ne'e ohin ha'u asina tanba ida-ne'e tanba realidade. Buat ne'ebé husi sosializasaun prezidente autoridade lokál, entaun ne'e ha'u ohin asina duni. Mak kona-ba materiál sira ne'ebé kan ohin hatún. Bom, ha'u sempre, laran todan ne'e sempre iha. Tanba buat ita uma ida ke ita ho ita-nia kosar-been rasik ita harii. Ita tenke hatún para halo foun. Mas ita hateke ba oin lai. Ita halo foun ida-ne'e iha realidade mós foun. Signifika katak kios be ita halo uluk tinan rua ka tolu ka lima ka neen ba kotuk ne'e, iha realidade ekonómika ida ke bele dehan la fó lukru barak. Mas se ekonomia la'o ba oin, kios sira-ne'e mós sei fó lukru barak liu. Vida ita-nian mós sei di'ak liu. Oh, ita tenke hanoin ba ita-nia oan, ita-nia bei-oan sira. Ita labele hanoin de'it ba ita mesak. Dezenvolvimentu komesa la'o. Mudansa komesa akontese. Ida-ne'e mak projetu boot ne'ebé lidera husi eis-Primeiru-Ministru, Doutór Mari Alkatiri, atuál Prezidente Autoridade, hahú daudaun fó impaktu sosiál ba populasaun husi projetu pilotu Zona Espesiál Ekonomia Sosiál de Merkadu Timor-Leste iha rejiaun ne'e. Kuandu Prezidente Autoridade Lokál, munisípiu Oekusi Sukandu nian hanoin atu dezenvolve povu atu haree hadi'a povu nia uma, entaun ida-ne'e ha'u nu'udar xefe de suku mós ha'u mós apoiu tebes ba Exelénsia Prezidente. Agora, faze dezenvolvimentu loloos nian atu mai ikus fali ne'e, mai ho perumahan. Hã? Entaun mak ita halo bairru foun, ita halo sidade foun, sidade hahú husi perumahan ba komunidade. Ba komunidade. Hahú mós, hahú husi perumahan ba, prontu, funsionárius públikus sira, ba responsavel sira. Buat sira-ne'e mak ita halo daudaun. Maibé ita mós halo polítika ida, perumahan para bele atrai investidores sira mai. Ne'e mak define hela polítika ida-ne'e. Tanba ita la'o ba oin, hotu-hotu husu dehan, osan ita investe ne'e, atu fila, saida mak atu fila fali mai ita. Ita investe iha retornu oin rua ka tolu. Ida retornu sosiál mak ita haree daudaun ne'e. Atu hadi'a povu nia vida. Ida retornu ekonómiku, atu halo povu nia vida ne'e di'ak liután em termos de ekonomia. Ida fali mai retornu bele dehan kulturál, buat sira-ne'e hotu. Kuandu povu moris di'ak liu, kultura mós la'o ba oin, edukasaun mós la'o ba oin, saúde mós la'o ba oin, buat sira-ne'e hotu mak ita halo iha ekonomia sosiál de merkadu ida. Hamutuk ita bele, fiar an la'o ba oin. Fundadór Zona Espesiál Ekonomia Sosiál de Merkadu Timor-Leste nafatin ho komitmentu ne'ebé mak forte hodi dudu dezenvolvimentu iha zona espesiál ne'ebé mak daudaun ne'e hahú husi Oekusi Ambeno hanesan rejiaun espesiál iha Timor-Leste. Oh, ne'e ha'u hanoin katak ne'e tama iha polítika sosiál. Ha'u dehan ne'e ekonomia sosiál de merkadu. Ha'u la'ós dehan ne'e mai para atu ekonomia ba ema riku ninian de'it. La'ós ema ekonomia ba ema boot ninian de'it. Ami hanesan fundadores ZSM, Xanana ho ha'u rasik, ami hatudu katak ami-nia preokupasaun sosiál ne'e nafatin, metin nafatin. Hahú iha 74, 75, i ohin loron sei metin nafatin. Ita-nian ne'e, ha'u hakarak katak rezultadu ba sosiál ne'e mai sedu liu. Atu halo envolvimentu povu. Mas rezultadu ba dezenvolvimentu ekonomia ida ke bele hatudu ba ema hotu-hotu, ne'e sei mai ikus. Mas rezultadu ba sosiál ne'e nian, ha'u hanoin sei mai sedu. Tinan 5, ita sei haree diferensa ona. Tinan 10 tan, diferensa iha ona. Ita haree de'it agora, ema ke mai fulan Janeiru iha Oekusi, fila fali agora mai hakfodak, sasán oin seluk. Mas la'ós tanba estrada, ponte sira-ne'e de'it. Ita haree restaurante sira-ne'e ne'e nakonu. Restaurante ki'ik-ki'ik sira mós nakonu. Ita haree ema barak agora komesa halo otél ki'ik-ki'ik. Halo kuartu para atu aluga. Ne'e loos ka la loos? Ne'e impaktu saida ninian mak mai ida-ne'e. Ema halo tanba iha impaktu imediatu. Dala barak ita dehan labele halo lai. Maibé depois hanoin fila fali lai. Ne'e oportunidade ida ke ema atu aproveita para atu halo buat ruma. Entaun husik sira halo. Aban-bainrua dezenvolvimentu mai, sei hadi'a tan. Ha'u husu ba Oekusi oan tomak, ha'u husu ba instituisaun sira sosiedade sivíl ninian, buka ita komprende malu, interaksi ba malu, interasaun ba malu, para atu ajuda povu ne'e atu komprende di'ak liu prosesu. Prosesu ne'e prosesu ida bele dehan la'ós foun, mas halo foun. La'ós dehan la'ós foun, mas halo foun, tanba teoria ekonomia sosiál merkadu ne'e tuan ona, mai husi uluk. Tinan hira ona ba kotuk, tinan, agora. Mas nia aplikasaun mai Oekusi ne'e foun. Tanba saida? Tanba lalais, ekonomia sosiál de merkadu ne'e moris iha Europa. Iha Europa kuandu ekonomia bele dehan kapitalista metin ona. Ita seidauk iha ne'e ekonomia kapitalista, ne'e ekonomia sosialista. Ita-nia ekonomia ne'e sei tradisionál. Ita hakarak haksoit ita tradisionál ba ekonomia sosiál de merkadu. Ne'e inovasaun ida, tenke kriativu. Tenke hatene. I depois, ita-nia sistema edukasaun mós seidauk iha kapasidade atu responde ba ezijénsia téknika ninian. Ita-nia sistema saúde mós sei fraku. Portantu, buat sira-ne'e mak atu halo hotu dala ida, ita tenke iha pasiénsia, para ita, mas ita mós tenke sai kriativu, inovativu, mas tenke iha mós korajen atu enfrenta, atu hasoru dezafiu sira. Depois, 2016, lá que Haree, haree televizaun. Loron bele manas, maibé eis-Primeiru-Ministru, atuál Prezidente Autoridade, Doutór Mari Alkatiri, la hatene kole no fó solusaun ba povu, hodi tau aas interese nasaun no hahi'i povu. Karik iha krítika ka sujestaun ruma, bele manda ba ami-nia website www.gsmtl.com ka númeru telefone hanesan tuirmai ne'e. Akompaña fila fali hamutuk ho ami iha programa semana tuirmai i adeus.